Hello, good morning, good afternoon, good evening. Moi la naam tu Luke ase. Moi aji apni khan logote moi laga etu channel te sob ke bi welcome kuri ase. Khata ekta message kobo. Moi yate etia brother khan, Kuki khan hobi, Manipuri khan hobi, takhan laga bare te khata ekta kobo. First, moi ekta clarify kuribole mon jai. Bishi manu koi etu laga topic te. Kunba larai kuribi kuribi koi. Kunba toh shanti kuribi koi. Moi toh shanti kuribi koa ase. Hoile bi manu kunba moi logote biya pai. Peace laga koile biya pai. Hoile bi moi yate kobole mon jai, moi khan toh peace lover khan ase. Shanti laga he kobo. Asa moi yate kobole mon jai toh Kuki brother khan bi bishi bhal ase. Bhal bhal footballer ase, gana kora bhal bhal ase, pastor bhal bhal ase, missionary ase, bhal bhal officers khan ase, teachers khan ase, Manipuri khan te sports person bhal bhal ase, Dingo para loi kene scientist khan ase, writer khan ase, singer khan ase. Duijon bi na Isor para bana laga na bacha khan hi ase. Ekta bi alag para banaise, Saitan para banaise, enika nohoi. Isor para banai kene eki logote prithibi te na duijon bi na example, Isor laga example tu dibi koi kene thaka ase. Now, etu video para moi apni khan ko sikai ase enika na bhabibi. Pura manu bi YouTube to nijor nijor la mobile ase koile banabo pare channel na. Enika nishina moi bi banai kene opinion he moi share kuri ase. Ekta example moikhan kuribo. Ita suppose Jisu ulaise koile, Kuki manu, Jisu ko, moikhan Manipuri khan logote fight kuribo, larai kuribo hudibi, answer ki kobo? Nakuribi kobo. Aro Manipuri manu bi Jisu ko ulaise koile, hudise koile, ita moikhan Kuki khan ko maribo, fight kuribo koile ki kobo Jisu? Nakuribi kobo. To itu first and final ase itu. Jisu ko to saribi, Moses ulaile bi, Abraham ulaile bi na, same answer he pabo. Moi la kotha galti ase koile pray kuribi bishi. Pray kuri kine Isor ko hudibi. Fight kuribo koi kine Isor to na kobole ase. To moi jate kobole mon ja to, moikhan na jhagara kuribi koile bishi khushi pai to, na maribi koile manu khan to khushi pai to, "Itu thik koi ase," koi kena. Aro namaribi, na peace kuribi, love kuribi, na koise koile ki hoi, biya pai. Same Bible te bi Jisu ko bi itu he hoise to. Jisu to forgive kuribole time te Peter to ki hoisile apni khan jane na? Peter to ki kurisile? Maribole kurisile to na. Hoile Jesus to ki kurisile? Maaf dibi koise to na. Jesus to cross te bi ki hoisile? Maaf disile. To itia kun manu bi hobi, moikhan ekjon ekjon ko sida sidi koi ase, maaf dibo lage. Maaf hi important ase. Aro itia kunba to kobo ki, "Moikhan start nakore, takhan ne first start kore," kobo na. Ekjon ekjon na blame game koi dibo. Moi yate kobole mon jai to prarthana kot jaise? Prarthana te bishi power ase to. Bible te koi kena ase to, "Prayer move mountain." Moi para koa nai, Jisu para, Jisu misa kobo? Apni khan ko ekta kotha kobole mon ja to, America para Hiroshima te bomb giraise Japan laga. Japan para itu laga revenge lobo pare America ko. Japan bi bishi technology te America para bishi advance ase. Takhan bi nuclear bomb banai kene revenge lobo pare. Hoile bi kile loa nai? Because tai khan janise to shanti hi important ase koi kene. Prarthana hi important ase koi kene. Manu laga prarthana khan para Japan ko revenge lobole dia nai to. Apni khan Israel ko sai sabi, sob para chutu country ase. Meghalaya nishina dangor ase Israel to. Check kuribi Israel la dangor to. Keneka Israel to iman super power ase? Kile iman powerful ase? Because of prayer na. Apni aro moikhan to ki kore? Problem ahile pray kuribo. 2 ghanta, 3 ghanta pray kuribo aro sari de. Kile mane moikhan to shortcut lage. Joldi joldi immediately answer kuribi koi na. Etu para moikhan prarthana to nakore to. Moi kobole mon ja to prarthana te power ase to. Prarthana lamba lamba kuribi na. Elijah tak 3 sal adha tak pray kurisile Bible te. Jesus 40 days kurise. David 3 din kore, 3 din, ek din te tin bar kore. Daniel khan. Prarthana moikhan lamba lamba kuribo lage to. Khali ek din lamba kuribo aro answer napai koi kene na. Enika to kun thakise Bible te? Elijah khan bi to ek din kuri kene sara nai to na. Moikhan to believer ase to. To moi yate kobole mon ja, moikhan laga problem to prarthana te ase moikhan. Itu para prarthana nakora manu to ki hobo? Tai to gusa hobo, mon dukh hobo, repent nakuribo. Prarthana kurise koile to mountain ko hatai dibo pare. Isor para, Jisu para koa ase, ji hoile bi hatabo pare. Thik ase, itu moi laga description khan bhal para puribi morom para de. Moi yate kiba galti koise koile to maaf kuribi. Bhal para moi koi di ase, maaf kuribi koi kena moi galti koile. Kile mane, moi peace laga koile bishi manu gali bi diye kunba toh. Etu para moi sida sidi yate clarify kuri ase. Moi khan toh peace laga manu ase. Kun manu bi hobi, Hindu log kuribi, Muslim log kuribi, Christian log kuribi, peace hi kobo moi khan toh. Peace kuribi, peace kuribi kobo la ase na. To yate moi koi ase, apni aro moi khan bishi pray kuribo lage, peace nimite, aro jhagara howa time te moi khan excitement na hobo lage. Aro chalo, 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 enika nohoi. Nai, moi khan toh Bible dhora manu ase toh. Na, cross dhora manu ase toh moi khan toh, na. Etu ra, na, moi khan toh, na, etu ra, no, moi khan toh Jisu ahibole ase toh, na, Jisu judgment kuribo toh, na. Etu ra moi khan toh Jisu ahibole ase, bhoi khai moi khan toh. Bible dhora manu khan ase, moi khan toh maaf dia laga manu hobo lage. Etu para duijon bi, Manipuri hoile bi, Kuki hoile bi, dada bhai ase duijon bi. Duijon bi bishi bhal ase, bishi bhal ase. Duijon bishi award khan bi jitise. Manipur toh aro duijon para na India te world te famous banabo pare. Football para banabo, dance para banabo, art para banabo, gana para banabo. Etu ase de. Etu para moi yate kobole mon ja toh na, moi laga side para toh prarthana moi khan bishi kuri kene peace nimite he target kuribo lage. Moi laga goal toh peace hobo lage, not destruction na. Etu ase. Thank you.